Hasan Al-Basri dilahirkan di Madinah semasa pemerintahan Umar Al-Khattab pada tahun 21 Hijrah. Beliau pernah menyusu dengan Ummu Salamah, isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hasan Al-Basri juga pernah berguru dengan beberapa orang sahabat termasuk Zaid bin Sabit. Hasan membesar sebagai seorang tokoh di kalangan tokoh-tokoh terkemuka pada zamannya dan ia sangat dikenali kerana kesolehannya yang teguh dan secara terbuka mengkritik sikap para atasan yang suka berfoya-foya. Sementara pemimpin di kalangan Mu'tazilah memandang Hasan sebagai pelopor gerakan mereka. Di antara murid-muridnya ialah Amr bin Ubaid dan Wasil bin Atta'. Di dalam hagiografi Sufi, dia dimuliakan sebagai salah seorang di antara tokoh-tokoh suci yang terbesar pada masa awal sejarah Islam. Hasan meninggal di kota Basrah pada tahun 110 Hijrah. Banyak pidato-pidatonya memang dia seorang yang cemerlang dan ucapan-ucapannya dikutip oleh penulis-penulis berbangsa Arab dan tidak sedikit di antara surat-suratnya yang masih kita boleh dapatkan sehingga sekarang. Pada mulanya Hasan Al-Basri adalah seorang pedagang batu permata. Kerana itu dia mendapat julukan Hasan si Mutiara. Hasan mempunyai hubungan dagang dengan Byzantium. Kerana itu dia sentiasa berurusan dengan para jeneral dan menteri raja. Dalam sebuah peristiwa ketika pemergian ke Byzantium, Hasan mengunjungi menteri dan mereka berbincang-bincang beberapa ketika. "Jika engkau suka, kita akan pergi ke suatu tempat," si menteri mengajak Hasan. "Terserah kepada tuan," jawab Hasan. "Kemanapun saya menurut." Si menteri memerintahkan agar disediakan seekor kuda untuk Hasan. Si menteri naik ke belakang kudanya. Hasan pun melakukan hal yang serupa. Setelah itu berangkatlah mereka menuju ke padang pasir. Sesampainya di tempat tujuan, Hasan melihat sebuah kemah yang terbuat daripada brokat Byzantium, diikat dengan tali sutera dan dipancang dengan tiang emas di atas tanah. Hasan berdiri dari kejauhan. Tidak berapa lama kemudian, muncullah sepasukan tentera perkasa dengan kelengkapan perang yang serba lengkap. Mereka lalu mengelilingi kemah itu, menggumamkan beberapa patah perkataan, kemudian berlalu pergi. Selepas itu muncullah para ahli falsafah dan cerdik pandai yang hampir 400 orang jumlahnya. Mereka mengelilingi kemah itu, berkata sesuatu, kemudian berlalu pergi dari tempat itu. Datang lagi 300 orang-orang tua yang arif lagi bijaksana dan berjanggut putih. Mereka menghampiri dan mengelilingi kemah itu lalu menggumamkan beberapa patah kata kemudian berlalu. Akhirnya datang pula lebih daripada 200 gadis cantik. Masing-masing membawa dulang berisi emas, perak dan batu permata. Mereka mengelilingi kemah itu dan menggumamkan beberapa patah perkataan kemudian pergi meninggalkannya. Hasan menjadi hairan dan tertanya-tanya, apakah erti semuanya itu? Ketika kami meninggalkan tempat itu, Hasan meneruskan kisahnya, aku bertanya kepada si Perdana Menteri. Si Perdana Menteri menjawab bahawa dahulu Raja mempunyai seorang putera yang tampan, menguasai beberapa cabang ilmu pengetahuan dan tidak terkalahkan di dalam arena kegagah perkasaan. Raja sangat sayang kepada puteranya itu. Tanpa terduga, si putera jatuh sakit. Semua tabib yang handal sekalipun tidak mampu menyembuhkan penyakitnya. Akhirnya si putera mahkota itu meninggal dan dikuburkan di bawah naungan kemah tersebut. Setiap tahun orang-orang datang menziarahi kuburannya. Sepasukan tentera yang mula-mula mengelilingi kemah tersebut berkata, "Wahai putera mahkota, seandainya malapetaka yang menimpa dirimu ini terjadi di medan pertempuran, kami semua akan mengorbankan jiwa raga kami untuk menyelamatkanmu. Tetapi malapetaka yang menimpamu ini datang dari Dia yang tak sanggup kami perangi dan tak dapat kami hadapi." Setelah berucap seperti itu, mereka pun berlalu dari tempat itu. Kemudian tibalah giliran ahli falsafah dan cerdik pandai. Mereka berkata, malapetaka yang menimpa dirimu ini datangnya dari Dia yang tidak dapat kami lawan dengan ilmu pengetahuan, falsafah dan tipu muslihat. Kerana semua ahli falsafah di atas muka bumi ini tidak berdaya menghadapinya dan semua cerdik pandai hanya menjadi orang-orang dungu di hadapannya. Jika tidak, nescaya kami akan mengajukan dalil-dalil yang tidak dapat dibantah oleh sesiapa pun di alam semesta ini.
Setelah berucap demikian, para ahli falsafah dan cerdik pandai itu pun berlalu dari tempat tersebut. Selanjutnya, orang-orang tua yang mulia tampil seraya berkata, "Wahai putera mahkota, seandainya malapetaka yang menimpamu ini dapat dicegah oleh campur tangan orang-orang tua, nescaya kami telah mencegahnya dengan doa-doa kami yang rendah hati ini. Dan pastilah kami tidak akan meninggalkan engkau seorang diri di tempat ini. Tetapi malapetaka yang ditimpakan kepadamu datang dari dia yang sedikit pun tidak dapat dicegah oleh campur tangan manusia-manusia yang lemah." Setelah kata-kata ini mereka ucapkan, mereka pun berlalu. Kemudian gadis-gadis cantik dengan dulang berisi emas dan batu permata datang menghampiri, mengelilingi kemah itu dan berkata, "Wahai putera raja, seandainya malapetaka yang menimpa dirimu ini mampu ditebus dengan kekayaan dan kecantikan, nescaya kami merelakan diri dan harta kekayaan kami yang banyak ini untuk menebusmu, dan tidak kami akan tinggalkan engkau di tempat ini. Namun malapetaka ini ditimpakan oleh dia yang tidak dapat dipengaruhi oleh harta kekayaan dan kecantikan." Setelah kata-kata tersebut mereka ucapkan, mereka pun meninggalkan tempat itu. Terakhir sekali, raja beserta Perdana Menteri tampil masuk ke dalam kemah dan berkata, "Wahai cahaya mata dan pelita hati ayahanda, wahai buah hati ayahanda, apakah yang dilakukan oleh ayahanda ini? Ayahanda telah mendatangkan sepasukan tentera yang perkasa, para ahli falsafah dan cerdik pandai, para pawang dan penasihat, dan gadis-gadis cantik yang jelita, harta benda dan segala macam barang-barang berharga, dan ayahanda sendiri pun telah datang. Jika semua ini ada faedahnya, maka ayahanda pasti melakukan segala sesuatu yang dapat ayahanda lakukan. Tetapi malapetaka ini telah ditimpakan kepadamu oleh dia yang tidak dapat dilawan oleh ayahanda beserta segala pasukan tentera, pengawal, harta benda dan barang-barang berharga ini. Semoga engkau mendapat kesejahteraan. Selamat tinggal sampai tahun yang akan datang." Kata-kata ini diucapkan sang raja, kemudian ia berlalu dari tempat itu. Pengisahan si menteri ini sangat menyentuh hati Hasan. Dia tidak dapat melawan dorongan hatinya. Dengan segera dia bersiap-siap untuk kembali ke negerinya. Sesampainya di kota Basrah, dia bersumpah tidak akan tertawa lagi di atas dunia ini, sebelum mengetahui dengan pasti bagaimana nasib yang akan dihadapinya nanti. Dia melakukan segala macam kebaktian dan disiplin diri yang tidak dapat ditandingi oleh sesiapa pun pada masa hidupnya. Pada suatu hari, ketika Abu Ammar, seorang ahli tafsir terkemuka, sedang mengajarkan Al-Quran, tak disangka-sangka datanglah seorang pemuda tampan ikut mendengarkan perbahasannya. Abu Ammar terpesona memandang sang pemuda, dan secara mendadak lupalah dia akan kata dan huruf dalam Al-Quran. Dia sangat menyesal dan gelisah akan perbuatannya itu. Dalam keadaan seperti ini, pergilah dia mengunjungi Hasan Al-Basri untuk mengadukan keresahan hatinya itu. "Tuan Guru," Abu Ammar berkata sambil menangis dengan sedih, "begitulah kejadiannya. Setiap kata dan huruf Al-Quran telah hilang dari ingatanku." Hasan begitu terharu mendengar keadaan Abu Ammar. "Sekarang ini adalah musim haji," Hasan berkata kepadanya. "Pergilah ke tanah suci dan tunaikanlah ibadah haji. Sesudah itu, pergilah ke Masjid Khaif. Di sana engkau akan bertemu dengan seorang tua. Tetapi jangan engkau terus menegurnya. Tunggulah sampai keasyikannya beribadat selesai. Setelah itu, barulah engkau mohonkan agar dia mahu berdoa untukmu." Abu Ammar menuruti nasihat Hasan. Di sudut ruangan Masjid Khaif, Abu Ammar melihat seorang tua yang patut dimuliakan dan beberapa orang yang duduk mengelilingi dirinya. Beberapa saat kemudian, masuklah seorang lelaki yang berpakaian putih bersih. Semua orang memberi jalan kepadanya, mengucapkan salam, dan selepas itu mereka pun berbincang-bincang dengannya. Ketika waktu solat telah tiba, lelaki tersebut minta diri untuk meninggalkan tempat itu.
Tidak berapa lama kemudian, yang lain-lainnya pun beredar, sehingga yang tinggal di tempat itu hanyalah si orang tua tadi. Abu Ammar menghampirinya dan mengucapkan salam. Dengan nama Allah, tolonglah diriku ini. Abu Ammar berkata sambil menangis. Kemudian menerangkan duka cita yang menimpa dirinya. Si orang tua sangat prihatin mendengarkan pertuturan Abu Ammar tersebut, lalu mendongakkan kepala dan berdoa. Sebelum dia merendahkan kepalanya, Abu Ammar mengisahkan, semua kata dan huruf Al-Quran telah dapat kuingati kembali. Aku bersujud di depannya kerana begitu syukurnya. Siapa yang telah menyuruhmu untuk menghadap kepadaku? Tanya orang tua itu kepada Abu Ammar. Hasan Al-Basri, jawab Abu Ammar. Jika seseorang telah mempunyai imam seperti Hasan, kata lelaki tua tersebut, mengapa dia memerlukan imam yang lain? Tapi baiklah, Hasan telah menunjukkan siapa diriku ini, dan kini akan kutunjukkan siapakah dia sebenarnya. Dia telah membuka selubung diriku, dan kini kubuka pula selubung dirinya. Kemudian orang tua itu meneruskan, lelaki yang berjubah putih tadi, yang datang ke sini setelah waktu solat asar dan yang terlebih dahulu meninggalkan tempat ini serta dihormati orang-orang lain tadi, dia adalah Hasan. Setiap hari setelah melakukan solat asar di Basrah, dia berkunjung ke sini, berbincang-bincang bersamaku dan kemudian kembali semula ke Basrah untuk solat maghrib di sana. Jika seseorang telah mempunyai imam seperti Hasan Al-Basri, mengapa dia masih merasa memerlukan doa dari diriku ini? Hasan mempunyai seorang jiran bernama Simeon, seorang penyembah api. Suatu hari, Simeon jatuh sakit dan ajalnya hampir tiba. Sahabat-sahabat meminta agar Hasan sudi mengunjunginya. Akhirnya Hasan pun pergi dan mendapatkan Simeon yang terbaring di atas tempat tidur, dan badannya telah kelam kerana api dan asap. Takutlah kepada Allah, Hasan menasihatkan. Engkau telah mensia-siakan seluruh usiamu di tengah-tengah api dan asap. Ada 3 hal yang telah mencegahku untuk menjadi seorang Muslim, jawab Simeon penyembah api. Yang pertama adalah kenyataan bahawa walaupun kalian membenci keduniawian, tetapi siang dan malam kalian mengejar harta kekayaan. Yang kedua, kalian mengatakan bahawa mati adalah suatu kenyataan yang harus dihadapi, namun kalian tidak bersiap-siap untuk menghadapinya. Yang ketiga, kalian mengatakan wajah Allah akan terlihat, namun hingga saat ini kalian melakukan segala sesuatu yang tidak diredainya. Inilah ucapan dari manusia yang sungguh-sungguh mengetahui, jawab Hasan. Jika orang-orang Muslim berbuat seperti yang engkau katakan, apa pulakah yang hendak engkau katakan? Mereka mengakui keesaan Allah, sedangkan engkau mengaku menyembah api selama 70 tahun, dan aku tidak pernah berbuat seperti itu. Jika kita sama-sama terseret ke dalam neraka, api neraka akan membakar dirimu dan diriku. Tetapi jika diizinkan Allah, api tidak akan berani menghapuskan sehelai rambut pun pada tubuhku. Hal ini kerana api diciptakan Allah dan segala ciptaannya tunduk kepada perintahnya. Walaupun engkau menyembah api selama 70 tahun, marilah kita bersama-sama meletakkan tangan kita ke dalam api, agar engkau dapat menyaksikan sendiri betapa api itu sesungguhnya tak berdaya dan betapa Allah itu maha kuasa. Setelah berkata demikian, Hasan memasukkan tangannya ke dalam api, namun sedikit pun dia tidak cedera atau terbakar. Menyaksikan hal itu, Simeon merasa keheranan. Fajar pengetahuan terlihat olehnya. Selama 70 tahun aku telah menyembah api, keluh Simeon. Kini hanya dengan 1 atau 2 helaan nafas sahaja yang tersisa, apakah yang harus kulakukan? Jadilah seorang Muslim, jawab Hasan. Jika engkau memberikan satu jaminan bertulis bahawa Allah tidak akan menghukum diriku, kata Simeon, barulah aku menjadi Muslim. Tanpa jaminan itu, aku tidak sudi memeluk agama Islam. Hasan segera membuat surat jaminan.
Sekarang dapatkanlah orang-orang yang jujur di kota Basrah untuk memberikan kesaksian mereka di atas surat jaminan tersebut. Simeon mencucurkan air mata dan mengatakan dirinya sebagai seorang Muslim. Kepada Hasan, dia sampaikan wasiatnya yang terakhir. Setelah aku mati, mandikanlah aku dengan tanganmu sendiri. Kuburkanlah aku dan selitkanlah surat jaminan ini di tanganku. Surat ini akan menjadi bukti bahawa aku adalah seorang Muslim. Setelah berwasiat demikian, dia mengucap 2 kalimah syahadah dan menghembuskan nafasnya yang terakhir. Mereka memandikan mayat Simeon, menyolatkannya dan menguburkannya dengan sepucuk surat jaminan di tangannya. Malam harinya, Hasan pergi tidur sambil merenungkan apa yang telah dilakukannya itu. Bagaimana aku dapat menolong seseorang yang sedang tenggelam, sedangkan aku sendiri dalam keadaan yang serupa? Aku sendiri tidak dapat menentukan nasibku, tetapi mengapa aku berani memastikan apa yang dilakukan oleh Allah? Dengan fikiran-fikiran seperti ini, Hasan terlena. Dia bermimpi bertemu dengan Simeon. Wajah Simeon cerah dan bercahaya seperti sebuah pelita. Di kepalanya terlihat sebuah mahkota. Dia mengenakan sehelai jubah yang indah dan sedang berjalan-jalan di taman syurga. "Bagaimana keadaanmu, Simeon?" tanya Hasan kepadanya. "Mengapakah engkau bertanya padahal engkau menyaksikan sendiri?" jawab Simeon. "Allah yang Maha Besar dengan segala kemurahannya telah menghampirkan diriku kepadanya dan telah memperlihatkan wajahnya kepadaku. Kurnia yang dilimpahkannya kepadaku melebihi segala kata-kata. Engkau telah memberiku sepucuk surat jaminan. Terimalah kembali surat jaminan ini kerana aku tidak memerlukannya lagi." Ketika Hasan terbangun, dia mendapati surat jaminan itu telah berada di tangannya. "Ya Allah," Hasan berseru, "aku menyedari bahawa segala sesuatu yang engkau lakukan adalah tanpa sebab, kecuali kerana kemurahanmu semata-mata. Siapa yang akan tersesat di pintumu? Engkau telah mengizinkan seseorang yang telah menyembah api selama 70 tahun lamanya untuk menghampirimu semata-mata kerana satu ucapan. Betapakah engkau akan menolak seseorang yang telah beriman selama 70 tahun?" Kisah ini diterjemahkan dari kitab Tazkiratul Aulia karangan Fariduddin Attar.